Inkwenkwana eneminyaka eli-16 kunye nendoda eneminyaka eyi-36 ubudala barhaqwe kumsele wamanzi waseBlorhombosch eQwaqwa kwiphondo laseFreystata ukuze emva kokuba le nkwenkwe nabahlobo bayo bebequbha kumsele wamanzi nalapho eye warhaqwa khona. Abahlali bathi akulotyeli lokuqala eli kusweleka umntu kule ndawo. Ngomgqibelo weveki ephelileyo umntwana oneminyaka esi-7 Musa Mpele warhaqwa ngelixa wayeyokukha amanzi emlanjeni. Esisibini sirhaqwe kulomsele. Isithethi samapolisa uMotansi Mogele uthi iqela lamakhwenkwe beliye kuqubha xa kusehla esisihelegu. Abahlala abavutha ngumsindo bathi kudala besenza isimbonono sokuba kuvalwe lo msele kodwa abamanyelwa. I'm not feeling well about this thing because we're trying to call the police, we're trying to the rescue cars, and they come after an hour. We try ourselves to dig here. We try to dig here to take out all those waters here, but we didn't manage to save the life of these guys. Myself, as a concerned father, I would have dived to save a child from drowning. So someone from the municipality needs to account. Umntakwabo wexhobe elinama-36 ubudala uthi unqukulekile. Because we are lost. We are lost. That's my brother. We are lost. Amapolisa athi asungule uphando.